atoatoa le 12 tausaga. Ua uma ona mea i le tele o fofo ae le i malolo lava. Ua ia iloaina e leai se suiga ma ia faapea ane ai, o le apai atu ia Iesu o le a malolo ai. Na i ai se tinā na ma'i puna toto i le 12 tausaga. Ua uma ona mea i le tele o fofo ae le i malolo lava. Ua ia iloaina e leai se suiga ma ia faapea ane ai, o le apai atu ia Iesu o le a malolo ai. E faamaoni lava au fetalaiga, ua ou iloaina o lo'u ola e tele o leoina o mea ou te le malamalama ai, le a tuku atu pea i ou aao, ua ou iloaina o mea na e te mafaia. E faamaoni lava au fetalaiga, ua ou iloaina o lo'u ola e te leoleoina o mea ou te le malamalama ai, le a tuku atu pea i ou aao, ua ou iloaina. Aleluia. Viia le Atua. Glory, hallelujah. Glory, glory. Praise the Ia, Lord. e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa nei vaega o le uli. Ia, lea ua tatou i ai i vaiaiga o le uli. E momoli atu le lima faatalofa, ia aemaise foi o le faatulima i le paia ma le mamalu o Samoa. Ia, lea ua tatou i ai i le faamalosi o le aoauli. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu i le tino Keriso. Faatalofa atu i le au galulue. Ese le manaia o upu o le pese a le Atino. E faamaoni ana fetalaiga. Ia, leaga o le Atua e le o se tagata e talapelo ai ia Pastor. Viia le Alii. God is not a man. Aleluia. O le Atua ia o le Atua. Faamaoni. Yes. Amen. Praise the Lord. Faatalofa atu i le aiga o le Atua, lenei vaega o le uli. Ia. E ofo alofa ma toe faatalofa atu. Ia, i le faaauauina o le tatou auaunaga, e i ai manatu, ia, o lo o manuia i tatou uma i le alofa o le Atua. Ia, lea ua tatou i ai i le tatou polokalame, ia, pei ona faatulagaina, ia, ae ua le paau mai le susuga i le faafeagaiga, ia, a lea e, e nofo tapena alii le, ia, le au spare foi lele a le au lakapi pe a oo i le taimi e faaletonu ai le tama la first choice a. E sao a. Number one spare. Ia le Atua, lea ua tatou i ai i le faamalosi o le aoauli, a. Ia, pe lava se mea o lo o e maua mai ai le tatou auaunaga, ia. Ia le Atua, malo le galue. E faamalo i le isi tagata na te lua galulue faatasi. Manaia foi le faamanatu mai o le upu a le Atua ma le pese mo i tatou. A, e moni ana fetalaiga. Fai o le a se mau sa tapenaina oe i lenei taeao, ia po o lenei foi aso. Ia, aua ne i galo ia te oe, e moni ma faamaoni fetalaiga a le Atua ia te i tatou uma lava. Fea lava se vaega o le, o le upu o le Malo o le Atua e te faitau ai i lea aso ma lea aso, aua ne i i ai se masalosalo ia te oe, a, aua ne i i ai se le talitonu ia te oe, leaga o le Atua na te faataunuuina ana folafolaga mo i tatou uma lava, a. Fai foi la nai ke galue lenei aso i uta i le faatoaga, ia, o luga o le sami, ia po o ave lou sa, fai o oe se ave pasi, po o se ave loli, po o se ave taxi, po o se courier man, a, aua ne i galo ia te oe, fai mai le tatou autu, mataala i agaga uma lava pe mai fea, a. O le manaia ia Pastor o le, o le tulaga lea mo na e saunoa e faatoa mavae atu nei, a, i le upu lea ta'u o le mataala, a, e pei la o le mea lea o le aveina foi lea o lou sa i luga o le auala, a, ia, ia, e, e taua tele le mea lea o le mataala i so o se ituaiga mea, a, a, Pe o le a foi e fai lau ia sau taumafataga a ia e ia te oe le mataala a foi lele ae pei o se tala faataitai pe te ua alu atu se tamaititi foi lea a ae te le iloa a pe te ua tago atu i se ulo foi lea a tulou o la e vaivela ma tulaga faapena po o se kipoti a la e te le iloa. Ia ona afaina ai lea o se isi o ou alo, ia po o se isi lava foi. A, so se mea ai e tatou te agai ai, ia manatua lava le upu lea mo tatou uma. A, mo tatou uma. A. Aleluia. Ia aemaise foi tatou kerisiano. A, o le polokalame i lenei taeao pei o lea na saunoa atu le pastor foi lea ua i ai se se malologa galuega. A, ia, Mataala foi lea, ia, e alofa foi i le isi ou uso, a, faapea e tele sau lunch, a, Ia. Family share atu i ai, a. Manaia, a. Ioe. Mataala lelei la le mataala lena, a. Ia. E le o le mataala aiu. Ia, o leaga o le aiu e le o se mea mai le Atua. Amene. A. Aleluia. A o, o aga nga ma uga a le kerisiano. A. E manatua oe a faapea e fai mai tago share lau lunch i le isi tagata. E fesili, e fesili i le tagata pe aisea, o le a le mea e masani ai ona faapea mai le amio toeaina le. A, Amene. E o lunch uma lava, e pei o le isi tagata e alu atu e faigaluega e le alu atu ma se ma se lunch, a, ua e tupu ai i totonu o fale faigaluega, a, ae te i ua vaai mai le tagata, soli, e oo loa i le lunch e tago loa fuaai ia, a, vaelua lau lunch e tagata lea. O kasi nga auala e manumalo ai e tatou ia, i tagata, i le agaga, a, e faapena lava le soifuaga lenei. E tele lava auala e tapena e le Atua e momoli atu ai, a, lana upu. Viia le Alii. O matua e i le upu foi lele e faapea e, e le o le upu ma le gutu, ae o le amio. Aleluia. E pei foi o upu lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua, a, Farisai, a, foi lele lea ua omai e fai tagata e fai le mea lea, fai le mea lea, fai le mea lea, ae le fai e Farisai o le mea lena. Amene. That's the same as what I say. A, foi lea le vaai mai o le isi tagata share atu lau lunch. Pe ese na toeaina lea. O le uiga lau tala pastor pe o lea ua toe tau le mafaufau. Ona e e i se taimi na ou nofo foi i Australia, a ua lava e faigaluega. O le o le matou ekalesia la, e tele na sa isi uso sa fealuai i le mea foi lele o le loli falaoa. A oo la le taimi foi lea e sui ai falaoa faleoloa tetele foi ia. Ia, tusa la e avatu falaoa fou ae aumai falaoa na e le i expire. Ia. A, pe toe 4, 5 aso. A tuu lava la le loto e alu atu lava si uso faapea mai i le aulotu. Ia la ua tu i fafo le tapu kiliva. A o le loli ola se tele. Ae sau ola kumu i tray. Ia le. Ae alu atu lava lea o ai ia pule oe pe fia au tray e ave i le tou aiga. A ua alu la, leaga o lea ou te iloa ou te alu ma au e fale faigaluega. Ia aua e fale faigaluega e tumu i nai uso Samoa foi. Ia ou te alu atu e aumai tai fa au tray. Ou te alu ma au ma. Ae le o se gaoi ia. A gaoi foi lau fai mai le ave. Lau aku fafo tatou kiliva lau. Ia ke vaai la na tuua le loko e aumai aiga tai fa tai. Amene. Faaaoga ai falaoa. Ia e leai sau tupe e toe alu, toe faatau. O le uiga la o lau tala, a ou alu ma tray e fa, na ona oo lava i le matou fale e alu loa ia lou toalua tufa i le store. Aleluia. O i le, le, le side lea o le street ma tufu ai, ia ma le side pito e tasi. Ua ua e fa tray. Ia ae tuu lava le isi tray atoa ou te alu ma au i o i le Amene. Manaia o le tu o le vaega lea e te saunoa i le tino. O le alu atu le isi tagata foi lele e le o mataala. A, sau la tatou lea fanau a le Atua o lea e sau ma le mataala faaleagaga. E te fesoasoani la i le tagata lea. A, tatala mai e le kamupani le avanoa. A, le isi lea mea e mataala ai tatou. A, aua tatou te gaoia mai mea i totonu o kamupani. A, mea na lea o ae le o se gaoi. A. E le o se gaoi loa. Manatua le alu i ia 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 si uso lea ma te aulotu. A, fealuai le loli. Aleluia. Tusa la ke liva falaoa i faletetele foi lele i o i Melbourne, a. Ia, e tofu la la uma Si au o le. Le ua faifeau nei, atonu foi e matamata mai se taimi ia talitonu i lau molimau lea ua fai atu ona o le upu lea. A pastor. Ia. Foi le ufu la uma le lotu. A o le mea lea ou te lelei ai, e alu atu loa le tagata i le loli ua uma ona kiliva a. Tusa o mea ua fanau ai toe faafoi mai. Toe faafoi mai e kamupani. E pule lava la le ave loli po o fea e ave i ai. Aleluia. E tele na alu tagata ave i lana uo e fai lana, tulou, e fai lana papuaa. E ave e ia ia falaoa, ia pe fia sefulu tray. A falaoa lelei. Falaoa lelei. Amen. La pe koe tolu aso fa expire. Koe pe faapena le running o mea pala. Ia o tatou, ia e le iloa e tatou le mea na tau expire. Ia. Aleluia. O le tala foi lele, o ke fai ana le tala lea, si uso lea i o i Faifaigaluega. Ia. O ke alu loa ma le tray lea pe lua foi lava tray ke alu ma au i isi aso. Ia o alu atu ai totonu i le taeao foi lea ua uso atu ia la ua tu i fafo le tatou kiliva. Manaia mo le makaala lea e te talanoa ai. Ia o ke kālā la la vengi e le loka. Ia, so le kwa ke le o le galuega le ua e faia. Ia, la ua tu i fafo le tatou kiliva. Ia. Ia, so le o ke sau. Pe o le, pe o le kiu o fale kipa. O le uiga la o tala foi lele fai atu mo le share o le lunch. Ia mo vaai foi la i nai, nai uso. Ia e laiki lau alii, ia o tamaiti a o tatou atunuu. Aleluia. Ia e o atu lava tama na e le amo se lunch a matou. Ua foi lea ta te alu atu e tolu pa falaoa ke atu faataatia i luma o Ia, manaia. Ia aso uma, ia faapea le kese mo le falaoa lea e faaaoga. Ia faapea ia la ua tu i fafo tatou kiliva le maka. Ia. Pule lea tagata ia. Aleluia. Pei o le vaai o le upu lea ua ta faasoa ai foi, amata foi Ia. faasoa nei taeao. Viia le Alii. Ia, viia le Atua. Manaia le faasoa toeaina ua leva ona ola i le olaga, a. Leai, o lea ou te laitiiti lava. A o le, o le faamamafa mo i tatou i lenei aso, po o le faamalo, po o le faamalosi o le aoauli, mataala, a. Amen. Ae vaai i le mataala lelei lea sa fai e le toeaina, a, e tufa atu mea o lo o fesoasoani mai le kamupani, ia, mo tatou aiga, e faaaoga, aua o mea lelei e le o ni mea o le a faapena ona leaga, a. Aua le aiu. Ioe. Leaga o le mea e maua fua, ua faia, ua manatua le tala foi lele ia Peteru. Ina ua manuia foi le upega o Peteru. E le i aiu ia Peteru e tufa. Ia, e aoga mo tatou uma. Amen. E aoga mo le au kerisiano. Ia, o auiga ai tatou i lea mea o le o le foai o se mea. Aua e ke greedy mea faapena. O le isi mea iloa waimaka, a. Ia. So se tagata ai ua iloa tuaimata le Faau. Magogi magogi ia e whare ngā moe ngā wai mea o ulu kore si koe inga ke o atu ifo. O le mea la ngā ka o le, o le, o le mataala leaga, a. O le le mataala, o koe, o ai u. A koe ioe, o le uiga o le tala foi lele, sa taulaga ma faaafe mai le mataala faaleagaga. Ae atonu e te maua le avanoa lea e te faasoa ai le upu a le Atua i le taimi e saofai i luga o lau laulau. Ae le o le ulu atu loa tagata e koa mai sa. A talofa atu i tatou aiga. Ke amaru ua kau fasi mai ka mai ki Ia Atua. A talofa atu i le faletua, tasi lea tagata ese le mata. Faletua le susuga i le feagaiga ia Asera. Ah. Faletua ia Fouina. O le uiga o le tala, ese le mataala o le faletua lea i le aiga o le auauna a le Atua. Ia, ia le Atua. Taukia. E vai a lua feiloai. A lua feiloai foi nei la ma le faletua. E te lava ai i le mataataata o le faletua. A. Pei a foliga e e a foi lea e ta'u mai ai le loko na. A. Sa'o iloa la le isi atoaga. E iloa ai mata. Talofa faletua. E ta'u mai ai foliga ia le loto o le tagata. A. Amen. Ia le fai mai le faletua, ia ua leva ona ola si alii i le olaga. A talofa atu ia Fototo. Pese, malo, faafetai mafuta mai. Faatalofa atu foi i le auauna a le Atua, ia susuga ia Talia Lene Sopuaga, Pastor, ia manaia a sao le faifeau, a leai loa se matala, ua ola loa i le faatamala tatou, a, e vaai lea i le manaia tele o le, e le mataala loa tatou e le gata i totonu o aiga, totonu o kamupani, totonu o le Malo, totonu o le community le ke i ai, ia, whakamala loa. Pastor, kasi lea upu le matuai faamamafa mai ai i aso nei o tatou i ai. Upu lea o le mataala. Amene. Ia. Ia, ia, a tatou, ia tatou mataala ma tatalo. Why? Hallelujah. Praise the Lord. Taimi nei ua tatou i ai i kerisiano ma le au faatuatua ma le tino o Keriso, ia tatou avea le upu lea, a, tatou uma, e le faapea foi lea ua mafai atu ia outou tou te mataala, ia ae leai se mataala foi ia maua. Leai o le upu lea mo tatou uma, le tino o Keriso, ma le au faatuatua ma le au paia ma le au pele. A, ia, ia tatou mataala i le taimi nei ua tatou i ai. Aleluia. E le kasi se, se, se sai foi lea, o lea e sau ai Satani. A, sau Satani i different angles. E attack ai tatou. Amene. Ae a attack mai la tatou o lea tatou te mataala. A, e mafai ona tatou defend ina. A. Amen. Ia le Alii. Ae ke lo le pas. Talofa atu le uso ia Apu Fuamatu, faafetai mafuta mai, J Brown, malo, malo le galue lenei aso uso. Faatalofa atu foi i le tina ia Sofa Fuimaono, malo le soifua manuia i te tina, manuia le toe ma le aiga. Faatalofa atu foi i le teine lea o le alii o le itu, teine lea o Ofusina. Ia, malo le galue. Tasi lea tagata ese le mataala. Ia, tele o te lagona ai ua uma ona tapena ia se tamataga mo le aoao pe a. Se makaala i mea ai a. Leai, o le iloa ai foi lea le tina mataala, ma le tina alofa. E manava atu foi le tama o la e tigaina ma vaivai. Ia, pe ko ai a ma matala ko se koa e sasala mai mogogi. Pe ko ai a ma keke pua. Manatua. E sili atu lea i o se mea. O le isi makaala lea e kapenga i tina a. Ua a laku la tama i le galuega foi lea la e mole le manava ae laku ai ae maua le lunch i le lunch a le isi fafine po o le isi. Ia o ke ala e ou fia faatali mai la e ova. Ua leai se mataala a. E mafua mai la foi le manava atu foi o le tama po o le tina foi. Ia a la le faiga mai nei i luga o le nofoa a. O le a. Me faapea mai. Ae leai ma se meaai. A. Pei o le o le taua lena o le upu lea. Afai e faigaluega le tina, ia e tatau foi ona mataala le tama. A. E vaai le manaia le paleni o le aiga. A. O le manava foi le tina o la e vaivai ma le lava se i tulou. Ia ae la atu, so o le matuai manogi o le a. Ia le. O le kao, kao faakuamoa o le toeaiina ma mea faapena. A. Ae serve mai, oi, e momoli mai faaifuka, o le faaifuka hano ko. Salagi la koko Samoa. Io. Ae vaai la i e faatupu fiafia foi i tina. Ia. A, kinaga malulu ae usu a. Ia ae moe a le tama. Ae tasi lea mea e matuai mimilo lava e Satani i le augatupulaga lea ua tatou i ai. E le iloa po o malamalama. Tasi lea mea e tatau ona mataala ai tatou. Ioe, Le itupa lea ia koe tatou. turn le mea e toe faatulaga sao. I le ola lea na aumai ai le mea i le Ia, amataga. lea na aumai e le Atua. A, ae tilotilo mai i ai, a, o lea fai mai o le, ua uma loa lena tasau loa i le tina, a, ia, faalogologo la i upu a le Atua, fai mai, ia, e te fanau ma le tiga tama. Amene. A, e uaʻi atu foi lou loto i, a, i lau tale. Faasolosolo mai loa lea i luga i le tama, fai mai, e te ʻai ma le afu ou meaai. Amene. Tau tilotilo la le ola a le Atua, a, i lenei taimi ua tatou i ai, a tatou vaavaai la i le tina tulou Samoa ma lau faafogafoga. Amen. A, O le a le mea lea ua tupu i le tiga? Ua lua mea lea ua tiga ai le tiga. Ki, tulou, tiga i le fanau mai o tama, toe tiga e alu e faigaluega. A, toe afu, ae a le tama, ua leai ma se mea o faia. A. Sao ai loa la le faletua. E le mataala loa la tama. Lona uiga la e faapea tama la e ok o le salusalu ma Savaii Miki. E tasi lenei mea faafetai lea ua te ua oo foi le tatou faasoa. Pe a mafaufau lava au ia i le ora. Ia. Ma mea na tapena mai ai le Atua i le amataga, lea ua uma ona faatulaga e le Atua. O oe lava tama e afu alo mua alo se i tulou. O oe e te alu i le fanua. A, a o le tiga, o le a le mea tina e fai? O tina e nofo i le fale. Ia. Tausi le tama lea ua fanau mai se i tulou, le tiga ai. Ae a tilotilo i le mea lea ua fai e tiga, e tele mea o le tiga se i tulou i le fanau mai o tama, ae toe alu toe tiga e o e faigaluega. Ae vivoga le ulu, e leai ma se mea o faia. Le afu, le tiga, le alu i fanua. A na o le tietie taavale la ma alu TAP. Ia faamalulu atu ia outou tama, foi lea ona o a vaavaai i le order mo tatou, tulou, ia o tatou lava e afu, e le o fai mai le fafine ia fanau mai au tama ma le tiga e toe afu, leai. So le mea lea ua i ai ua ua 98% e fai tiga a. Ioe. Tusa e fanau ma le tiga. Ia. Fatuaiga tausi. Usu ma le. Koe tiga i o i le falefaigaluega. Koe sau koe fai le koe faaauau le fatu. Ia. A faalogologo mai la tatou uma a tama a. Tatou uma. A faalogo mai tama agai tietie taavale, tietie taavale lau mea na e fai. Ia, toe faatulaga lelei le aiga i le mea na faatulaga mai e le Atua a. Praise the Lord. In order lelei le mea na aumai e le Atua i le amataga. Ia, a o le mea lea ua i ai, o le mea la le maua, laku loa le ia le tiga lea laku ma le tiga foi lea e faigaluega. A, o galanga o le tietie taavale, tietie pasi, tietie pasi. Ma atu le isi mea ai. Alu atu loa fai foi loa fai rasta, I love you. Faapea loa ma le mea alu loa matua, ah, manaia la si toeaina lea o lea toaga e faigaluega, ah. Koe share mai lana lunch. Koe share mai ma lana lunch, ah. Koe kisi mai pe au alu. O ma la le mataala tatou tama, ah, tatou uma. Tatou uma. Kau ko ngā mea o te pasi, ah. Kau ko ngā mea o te taavale le aso atoa. Ka okooko i luga o le moega, ia e alu tele mea kiga, ia ngai kiga i whanau, ia, o, o alo ma whanau, koe whai whakoa i tausi, koe alu o le whewhenga koe afu, o. Ia le ngā le ki, ki, e pasika le mea ka kuka ma le whai. E leai ma se afu e tasi. Leai, leai se matala. E moa e ngā, i o whapenei kimo. I. O le tama, langa e le o afu. I. Ah, ngā ngofongofo. Viia le Alii. Ua kau le mafai ona ave le taavale o le manava. Faatalofa atu i le susuga i le faifeau, susuga i le faatonu o le tatou Vaifaatafe, susuga ia Tupai, susuga faifeau Albert White. Manuia pa. Tasi lea manaia, o le mataala lelei la le feiloai ma le faatonu. Aua la e ave lava lana loli ma Faatulaga mai polokalame o le aso. Ia, viia le Atua. Ala e seki a oe pastor. O la la in order ia, ia pastor. O la e alu fanua, ia afu foi. Ah, pe a vevela le aso. E alu, e alu fanua toe alu le auala. Ia, kasi la lea manaia o le O le toeaina lea o King George lea e aumai e faatonu a, leaga la le toeaina, e ala ona tietie train toeaina, o le gospel. Oh, viia le Aua le manaia a. Ia ma le isi tulaga foi lele, ona o lea ua i ai George i le age foi lele o tagata ia i nei atunuu Ia. tatou nofo ai, ua le toe faigaluega le toeaina matua lea, a, pei o le alo lena, a. Ia a o le a gaioia i feau ma totonu o le aiga ma, a. Ia ma manage lelei le le tupe ia o le penefiti. Ei. E toe oo atu le isi penefiti o la e i ai sina mea. Ia, tatou uma tama, a. A faapea la ngai ke le o afu. A. Ngai nga o sao ai la ia Tupuola. A. Me feoloolo soga i miti le upo. O le ulupo'o nga e le i faalaina. Ia. Se mai e ia. Ia le Atua. O le faamalosi lena a le tatou polokalame ona o lea e tuatuagia le susuga ia Fiu. Amen. Ia lea ua fesoasoani mai foi le Alii e aumai se faamalo mo tatou i lenei aoauli, ia le Atua. Ma se faamalosi mo tatou. Fea lava le mea na e te i ai. Mataala. Afai foi na e te taotooto i luga o lou moega, tama e te le o faigaluega ai salusalu lau telefoni, ia tumau ai loa le tatou polokalame. Ne i te i ua toe salu atu lau telefoni, ia ese se mea e te tau ai, ia ona faaletonu ai loa lea tatou. Faatalofa atu i le alii o le itu, ia, susuga ia Vailele, ia, ou te iloa lea ua tapena foi le uso e galuega o le faaiu o lenei vaiaso. Ia, o le mataala, a. O le mataala. Pe ua e talia Iesu, pe ua e faaolaina, po o oe o le atalii ma le afafine o le Atua, e tatau lava ona tatou mataala. A. Amen. Tatau lava ona tatou mataala. Aisea? Leaga e le o moe le fiti. Ia. E le o savalivali le fiti. Ua lele. E le o, a, ia ma ua lele. Ia. Ia le Atua. O le uiga e catch up atu a tatou tamaga. Ia, ia le. A o Satani ia e le toe savali, e le toe toe legilengi. Ua lele. A, o lea la e taumafai foi lea tatou ina ia tau faa-maxi, Ia, ia, i. Aua ne i foi lele ia saosaoa tele pe mamao tele le alu o Satani. Ia le slow down mo kua tatou. Ia. Amen. Ia, o le uiga lena e taua tele le pule o le mataala. A. Ma, le fai mai faatonu e le o toe afu leaga la e winter le mea. La la se E moi. Pe tau aga mataala pea. Ia mataala pea. Ia ae. A. Uiga la o le afu malulu le mea lea. Malo Pastor, malo le galue i lenei aso. Malo foi le faatoatoa i le galuega a le Alii. Ia, ma le tatou auaunaga le Water Flows, a, malo le galulue. Malo foi le faapalepale i le galuega. Aua e talitonuga, so o se galuega lava, so o se valaauina ma so o se auaunaga, po o le a foi lou position na e te i ai, po o oe o se polofesa, po o se faifeau, e tatau lava ona tatou mataala. Leaga ua oo ai i tagata faaaoga e le Atua ua ia ona o le le mataala. Ua toilalo, ua toilalo ona o le le mataala. Amene. Ia ou te iloa pau lava lea o le mea e e mafai ona carry ina i tatou. Taimi lava i te mamao ai ma le upu a le Atua, ia, vaivai loa ma le ola mataala o tatou. Taimi lava tatou te mamao ai ma le mafutaga tatalo ma le Alii, vaivai foi lea o le mataala faaleagaga o tatou. O le isi faletua lea e mafuta mai o le tuafafine lea ia Nancy, o le faletua lea ia Agalelei Agalofa. Ese le matautia o nei tinā e faasoa le upu a le Atua. Pei tatou te iloa, fanau a le Atua la e mataala. Malosi ia e faalogo atu i le laugaina o le upu a le Alii, e manuia lota loto, ma e fua mai totonu o le aiga le galuega o le mataala lea e fai. Ona a lea, ona tafe atu loa lea i fafo. Tai pei o le manulauti foi a le auuso o le tatou vai faatafe. Faatafe le vai. Faatafe le vai o le a? O le upu o le ola, o le upu a le Atua. E malosi ai le olaga mataala a tatou. Leaga ia agaga ia e uma ta oo i ai. Ia a o mea lea e tau mataala ai tatou nei taimi, se i tau tuu le mea lea o le keke pasika ma le keke taavale a. Ia ma se isi ituaiga mea foi lele e e iloa e afaina ai. Ia. A, a, foi lele ia le soifuaga ma le savaliga lenei. A, e taua tele le malamalama. A, mataala ma ia malamalama i lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. Mea na e taua ai tele le taipi foi na fai ia le upu a le Atua. A, ina ia, ina ia, ina ia nofo pea le upu a le Atua i totonu o lou loto ma tatou uma. Ia le. Atonu e ua leva ona e faalogo i le upu a le Atua. A, o le a le umi nei talu ona e faaolaina, 10 tausaga, 20 tausaga, 30 tausaga, o le umi foi lena o tausaga ma aso na e faalogo ai i le upu a le Atua. Aleluia. A o le fesili, oi, oi lou loto le upu a le Atua. Amene. O, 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 o e taofia pea aoaoga ma le upu a le Atua i, i lou loto. A, ina ia, ina ia taitaiina ai la tatou uma. Amen. A, aua a nofo mau le upu a le Atua i, i o tatou mafaufau ma o tatou tagata. Aleluia. E tupu ai la le mea lea ta'u o le mata. A, e oso mai Satani i le pito lea e attack oe. A, ia a la e ke malamalama i le mea e fai i ai. A, Ia. Ke malamalama lelei i le mea a Satani e fai mai. A, leaga e le tasi se ituaiga auala e attack mai tatou e Satani. A, tele. A, o le mea foi lele ke au faasalalei ea le tagata pe oso mai se isi taia oe e ke le iloa. A, mea faapena. Ia o auala uma lava e ui mai Satani. A, sau e, e, e test ai oe tatou. Amen. Aleluia. E ke ia oe e pe sau foi se isi lafo mai se tala, a, se tala. Ia o le loko se tala o la e joke mai se isi tagata pe a. Ia le Alii. Ia po o le se tala ua lafo mai se upu maseoa ia te oe. Amen. Ia, o mea faapena, e taua tele le mea lea o le tatou mataala ma le tatou malamalama lelei i le upu a le Atua lea na e faalogo ai lea ua 30 tausaga o e totonu o le Ekalesia a Keriso. Aleluia. 40 tausaga, 20 tausaga. Ia faapea o le a le mea e leai na e alu i luga. Aleluia. Faalogologo i le upu a le Atua. Ah. Ia, ae alu atu la sina tamai mea lava. Te ua mau atu oe la e te lua futifutiulu mai ma se isi fefine. Ah, ia vaai la i, o le a la le mea lea ua tupu? Ia, ua leai se mataala. Taimi pei foi o lau faasoa lea ua ou faalogo i le taeao i se tasi o auauna a le Atua lea sa fai ah, faapea foi lele sa faigaluega ma se isi foi auauna a le Atua i se falefaigaluega. Ah, ae le iloa e, e, e tagata, o laua o ni, o ni faifeau se i tulou. Ah, a o tele o tagata ia e le i totonu o falefaigaluega, o tagata lotu faaolaina. Ah, a lea la e faalogo atu auauna a le Atua, oka se manaia o latou upu la e fai. Ah, vaai vaai la i ai. Ah, o lona uiga ua mafua i se a? Ua leai se mataala. Ah, leai se mataala, le ola le upu a le Atua i o latou loto. Mea na e ala ai na, ah, a sau le Aso Sa, oka. Manaia o foliga sama salamo soli a tagi tagi i ae usu i le aso gafua la falaulau vavale loa e faigaluega. Amene. A mafua mai la se a ko se ka whakataitai pei o le molimau a le auauna a le Atua lea sa tatou mafuta nei i taeao a. I a o lona aoga lea ia mo tatou uma. A afai o se ka whakatai afai o lea ou te ola i le ituaiga olaga faapea a A ou sau i fai polokalame a ou alu i lou fale o latou palaulau vavale ai lau fanau. O lona uiga o le pepelo o le mea lea ou te faia, e le o ia te au le mea lea. Lua, e le o i ai le upu a le Atua i lou loto. A, vaai lea, e taua tele o le mataala. A. Pe maua atu foi oe tagata la e te tūtū i le auala. Faataitaiga, a, tatou uma lava. Aua e toatele lava le au fanau a le Atua lea e i ai, a. E tele lava maua atu e le lalolagi la e luelue mai le vai i lalo o le lalo o le laau i o i Lalo lena e vivii e sa se tulou. Ae te i ua e pasi atu se mea tilotilo atu, ia o la e fai mai lana peki i kou ati. Ia mea faapena, a, e aʻoaʻoina ai tatou uma. A, o se upu e toe faamanatu mo le tino o Keriso i aso nei ua tatou i ai. A, aisea? Leaga o lea e tapena le Ekalesia. O oe, o maua ma i tatou uma, o tatou o le Ekalesia a Keriso. Ia le Alii. A, o le a le mea lea ua, talitonu po o le mea lea ua ala ai ona faatuai mai, a, ia Iesu, A, le iloa po o lea ua tatou i ai i le taimi o le faatuai mai o Iesu. A, mafua i se a? Leaga lea tatou te le i tapena. Viia le Alii. O lea lava tatou te le mataala. A, faatoa mataala lava pe a ta sau i totonu o le, o le lotu. Ae a ta alu loa i tua atu ma le lotu, ua ta le mataala. A, o le a le uiga o la lea mea? Aleluia. Ia mo se aoaoga mo tatou uma. Moni ma faamaoni. A, ia ma le Ekalesia a Iesu, tatou uma nei, taua tele le pule pasi. Manaia tele le faamanatu o auauna a le Atua. A, i lea tatou te i ai i le upu lea o le mataala. A, ia lea fai mai le susuga ia Asera, i tatou omai omai i le lotu ma fai nei mea. A, ae maua atu e le isi tagata la e tutu mai i paoki. Ia po o la e tutu mai foi i le fale o le isi aiga. A. Ia, o pei o, pei o, pei o mea na e taua tele le upu lea. Tai pei o le mea lea na ou avatua, ia e sao lelei pasa. A, foi lele o le le mataala. A, i le mea lea, so o se mea e tatou te o i ai, ia, ia, aemaise lava ia, ia tatou nei ua taua o tagata ua faaolaina. Ua vavae ese. Ua vavae ese. Hallelujah. A o le uiga tonu lava o le upu lea, e le i taitai lava tatou oo i mea tau o le faaolaina e pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua pe a e faitau i le Tusi lea o Mataio. A, e 24, fai mai, a o i latou, a, ea, a o i latou e tumau seia oo i le iuga e faaolaina i latou. Ua tatou, ua tatou oo i le mea tau le iuga, leai. We are on the way, we are on the road. A, o le ala le mea a tatou e fai, a, tatou mataala. Leaga o lea tatou te i luga i le auala tatou te le i oo i le mea tau o le iuga. Aua a tatou le oo la i le mea tau o le iuga e tusa ma le, ma le, ma le fuaiupu lea i le Mataio, o lona uiga, e leai ma se isi o tatou e faaolaina. Pe a, pe a tatou le mataala. Ae a tatou mataala, o lona uiga, tau, e le gata o tatou oo i le iuga, ae faaolaina foi la i tatou. A, o lea tou te i le auala. Mea na e fai mai e faaolaina isi, ae o atu palauvavale i lo faigaluega. Ia foi taaalo i lo Alu faigaluega. fia fai toalua tulou. A, pe o atu weiwei ma le isi fafine. Manatua le isi mea lea tele na tupu i tolo foi le faigaluega, a, ma ua ka vaai ai. Ma na uso atu lava. Hi baby. Tusa o le, o le amataga mai lava na o le baby na e uma ane lava. Ia ua o ma baby. Ae tiai le toalua ma le fanau. A. Ia o mea faapena. Leai se mataala. Pastor, aua lea na e saunoa ma fai mai na e vaai i ai. A. Mea la e losi foi na e vaai ai te le fai, a o le sao lea. Ou te tautino atu i luma nei. O le au paia ma le au faatuatua, ou te le i faia. Tasi lo mea sao, Pastor, tasi lo mea sao. Whakangaro mai o tasi lo mea sao. Mai lo Auoi. Ia. Ia le Atua. Faafetai, malo, malo lava, aua e lelei lava lota tautino. Ia la ua ou tautino, ou te tautino atu i luma o le au paia ma le au faatuatua uma, i le silafaga a le Atua, ou te le i faia. Hallelujah. Sii lou lima taumatau i le lagi. Praise the Lord. Ia le Atua. Ae tasi la mea o ka molimauina. Hi baby. Sa fai ka lunch. Ia. Ia. Ese le ia o isi mea ka vaai ai. Mai a o kanga whaakau. Ia, ia. Ia e uma, ua alu baby ma ave le wallet. Ae la ku fiu ko lue sue le wallet me. La ngalo. Tole ua pau la ua ua koa. I. E le isi mea na tupu foi o le taimi o ka faigaluega. Ah. Ma ko aku nei le taeao tulou foi lele ua sui o faigaluega. Ah, le kakagi mea le telefoni i totonu o le loka, ah, le changing room foi lele mo ke ai. So, oh, ma le aso kakagi nei telefoni, ma le kakagi, kakagi, kakagi. A o latou ma le loka. La e tusi la le igoa o le isi alii le. Ae o latou ma le lunch room. E ese mo le telefoni la ka alo. Ia se vaai la. Vai vaai la i me, a, me fai e tatou tamā po o tinā foi. A, tatou uma. Ia ua tutusa. Ioe. Ua ese telefoni e sau text ai le toalua ma le feaveai alu manaia o le fale. Ese telefoni la e te oo i le faigaluega le loka i o le loka. Se vaai la i ai. Ia, a lea ua tautino. Ia, ma e te le toe tautino. Ua e silafia ke mea na sii e lou lima i luga. Ia. O lau tautino. Amene. Yeah. Ke lo koe whaia la a. Ua leva. Ia, ia le Atua, faafetai atu i le tatou aiga, malo foi le faasoa, malo le tufa. O le tufa faaleagaga lea, tatou te maua faatasi ai le faamalosiau e toe fafagu ia te i tatou, leaga e te ataata mai, ia, ma maua ataata atu foi, ae oo lava ia te i tatou uma ia puapuaga ma faigata pe a tatou le mataala. Ia, a lea la mavae foi, lea la ata tatou pese lea e tatou, ia, aua foi le faafofoga mai a le tatou aiga. Ia, tatou mai loa lea, ia, nai fuaiupu ia e tolu, ia, aua le tatou faamalosi o le aoauli, po o le faamalo foi o le aoauli. O lea foi tatou i ai i le aso mulimuli o lenei vaiaso. Ese le matautia o le Atua, o lana upu lava lea e na te aumaia le malosi, e na te aumaia le mataala, e na te aumaia le a? Le tatalo mo tatou. Ia le Alii, masalo aua ne i tatou misia. Ia teu i o tatou loto le upu a le Alii. O le vai. Manatua foi lea na alu atu Iesu o le vai lea na faaaoga e Iesu. Ia o le, o le vai tasi lea uiga o le, o le upu a le Atua, o le vai, o le vai ola. Ia, pei o le manulauti a le tatou e faatafe. Amen. O le vai e faatafe atu. Aisea? Leaga o le vai lea e i ai le ola. Ia. E ola ai agaga o tagata. E ola ai aiga, e ola ai nuu ma ekalesia. E oo foi la i le kamupani na e te galue ai. Amen. E ola ai ma le kamupani. Ia, leaga ou te molimau le tino. Ia, e le o se viiga o le tagata, ae o le molimau. E mafai e le fanau a le Atua, e faaaoga e le Atua lana fanau, e na te liliua E influence ai ia loto o tagata i le Atua ma lana faaolataga. Pule ma tagata ma le falefaigaluega. Manatua le tautala mai tusi a Luka, le umaga mai a tatou le pule ma le mana. Amen. Ae tatou te mafaia la mea uma i le a? Mataala ma tatalo. A. Ia viia le Alii. Ia ae tatou o le pese. Tatou omai loa. Ia se i vae foe aua foi le faafofoga mai a le tatou aiga. Supa mai ai nei vaega o le matautia move a faifeau ia ou te vaai atu ai i luga o le tatou laina sole le atunuu. Viia le Atua. Ah. Ia, malo le saasaa, malo le faafiafia le tatou aiga. Ah. Manaia ea, sole. Toe alu atu se isi tatou pese. A oo nei iā oe i le mataala faaleagaga, po o a tiga ma puapuaga ma faigata o le soifuaga ma le tatou savaliga faaleagaga, fai mai upu o le pese, ua na o Iesu o ia o le tatou lafitaga. Glory, hallelujah. A, manaia tele ia faamalo ma le faamalosi o le mea ua oti. A, mataala. Ua ala ona pei foi lea ua toe manao ia mai ia ia le au kerisiano i se isi pese. O le a le mea lea ua tupu ia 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 oe? Ua ua puna ia le olioli. Ia. A, ua puna le olioli i totonu o oe. A, o le ala lena ua e manao ai, o o o o le o le olioli o fai mai e puna. A, A, fai pei ua tala i le vai lea fai mai e puna i lalo nei. Ae oo i fea? Ae oo i le ola e faaauau. Aleluia. Amen. O lau puna le olioli. O le a le mea ua tatou manao ai i se pese? A, e ave ai le viiga o le Atua. A, Ia, viia le Alii. Tatou te pese ma vivii ma, a, ave le viiga o le Atua. Pau lava lea o le mea lea e manao ai le Atua. E le o manao lava le Atua i se isi mea. Tasi lava le mea o lea e manao ai le Atua o lona viiga. Amen. A o se isi lava mea e le manao ai le Atua leaga o mea uma lava e pule ai le Atua o ana mea. Amene. Ae pau lava lea o le mea o lea e finagalo le Atua e manao ai na o sona viiga. Tau te avatu lea ia. E te oloina mai le Atua e alalaga atu mea uma e fai manava. Amen. Ia te ia. A, ia, tau te le iloa po o le a le, le taga tulou a le povi. A, Amen. Ia po o le taifau, po o le moa, po o le a. A, Hallelujah. Po o le a lona leo o la e ave ai lana viiga, leaga la e i ai le a, la e i ai le manava. Tau te le iloa pe faafefea ona faaleo e le moa, tulou, po o le taifau. A, Amene. O fai sau molimau i le mea lea. Ia, uma loa lau molimau, alu ma le kapese lea e tasi leaga lea fai mai ia auauna a le Atua, a, e iloa lava le kamatala pe a ta tutu i luga. Ese le tau faaosooso. O le isi mea manaia ai le mea lea, faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Foti ma le faletua, a, mafuta mai foi i lenei vaega o le aoauli. O le, o le mea lea o lou mataala e pei o le mea lea na faasoa ai auauna a le Atua Onapoa, o lou mataala i le faamoemoe o lo o tepa taulai i ai lau savaliga ma lau folauga faaleagaga. O le mea la lena e taua tele ai le mataala. Ah. Amen. Ae le o le fai mai e tutu i luga e siva i loa le mataala. Aua le popole, uma loa alu atu le tatou pese lea. Leaga lea pe a uma le molimau a le toeaina. Ia leaga lea e faigata tele manaoga o le fanau a le Atua. Ia, ia le Atua, malo tau faaosooso. Amen. O le uiga o le tala foi lea pei ua ke ua oo foi lou ita a mafaufau. E pei o le mea lea ua fai atu o mea uma na fai e le Atua, o mea e fai manava la ou te avatu le viiga i le Atua. Ia. O mea uma e fai leo. A, o lona uiga, e atagia mai i e tasi lava le mea e manao ai le Atua. Tou te faia, tou te avatua ia ia, o lona viiga that's it. E le manao le Atua i ni au tupe. A, e le manao le Atua i se isi lava mea. O le a le mea na ia te oe e le manao ai le Atua. Leaga o le tupe na i lou lima o le, o le, o le, e own e le Atua, o mea a le Atua. Mea uma, e oo i le tatou manava. Le isi fai mai o mea uma e fai manava le toe avatu viiga i le Atua. Tou te le iloa la po o le a le faapea ona faaleo e le, a, e le taifau se i tulou, o le povi, o le moa, o le a, a. Ia, e tatou te iloa leaga o le moa e a, e tagi i le vaveao, a. Le iloa po o le viiga na, o taimi na la e vivii ai le moa, a, lea na maua ai pe teu, a. Se tagi i le vaveao i totonu o le ula o le aoauli, a. A o le uiga la o lau tala foi lea ua oo lau tala i mea ia o mea ola, o au ou te manatua lava ia se taifau a se tasi o faifeau, a, ai le nuu la o lou tama, a, o le a ou le taua le nuu te i ua Aua. se isi ate Aua. O le, o le taifau lea a le, a foi a le, a le faifeau, o le taimi e ta ai le logo o le lotu, na e faalogo atu ai lea ia, sole, e na le paoa a le logo, ou loa ma le vai. Ea, se, seiloga e uma le, na ta le logo ua uma, ua e faalogo foi lea ua uma le tagi a le vai. Ae faalogo loa i le tagi a le maile, a, ia o le, o le mea lea e nofo ai matua o, o si ou tama, o lalo i luga o le sami, e latalata la i le falesa, a, falesa Taiti, a, a o luga i le auala foi lea, o i ina e i ai le, le, le logo ma le fale o le faifeau. A o le taimi ia e iloa uma e tagata. Amene. Ta loa le logo o le lotu, po o le, o le a le taimi e pao ai le logo, po o ni mea foi a tamaiti, po o a, mea a le lotu. Na e faalogo atu ai, Uuuu! Tu mai le lou mafaufau, a, ou te le iloa na taimi o le au te laitiiti. A, ina ua matua foi le olaga, ia sau foi i le Alii, a, tu mai lava la i lou mafaufau le maile o le faifeau. Ai le nuu lea o si ou tama, a, a ou laitiiti. Faapea sole, Aleluia. O le maile la lea, o le vivii. A, Amen. A le tā o le logo o le lotu faalogo atu i luga o le mea i fale o le faifeau la e tagi ai le maile o le faifeau. Taimi uma e faaaoga ai le logo e tā ai le logo o le faifeau. So ua iloa e le maile le le mea lea e tupu i le taimi e tā ai le logo. Ia masalo, o le mea lena e pei se pei se mea lilo foi lele ia te au. A lea ua fai atu nei le Afioga Paia a le Atua. A, lea fai mai o mea uma e fai ma agava. A, e oo i magu vaefa, o magu fekolofi, o mea fekolofi. A, Ia oi tagata. Ia ma tatou, leaga o tatou palealii o le galuega a le Atua. A, a lea fai mai e paki lima ia, ia laau o le vao. A. Aleluia. Aisea, leaga lea i ai le ola. Amen. A, lea i ai le ola i laau. A, mea uma, o vai, a, mea uma na fai e le Atua, fai mai e le Atua e avatu le viiga ia te ia. Ia, a o tatou la, Ia, tatou te iloa foi i taeao, ke faalogo atu e leaga o lea fai mai, a, manufelelei, a, o le taimi lena la e vivii ai manufelelei, aua o lea ua e ua A la e moe lava le tagata mafai e palealii o galuega. Ia, la e moe lava le kerisiano. Ia, pe se toe faamanatu mo tatou, a, tai pei la o le upu lea o le matalaau, pei ua ou oo i le mea lea o le viiga, ma ou faalogo ai o laitiiti. Talitonu le iloa uma e tagata o le nuu lea, nuu lea o Faleapuga. Oh. Lava e matamata mai se Faleapuga. Ia. E talitonu lau tala. Ua o le nuu lea o si ou tama na ou faalogo i le mea lea ua ou laitiiti. E ta loa le logo a le faifeau lea ua maliu, ua leva. E suafa ia Amosa le faalogo atu loa. Ese ma le manaia o le leo o le taifau. Mai lea lou mafaufau nei taimi. Wow. O la mo vii. Se koe whakaikai kasinga le tangi a le taifau. So ia. Se o kiri, o kiri ia Petero, kiri kia mafaufau koe whakaikai mai a tangi o le taifau a Mosa. Ke la la melo ke ma kanga whakaikai mai ia le A faafofoga mai ia le aiga o le Atua, leaga o le mea lea na oaia le olaga o Petelu o le moa, a le viga le moa seiloga la e faakai E pau la la o le o le o le manu ou te le iloa. O lea e tau iloa e tamaiti Faleapuga tagi mai. Ia, a o le moa la, ia, na o kakai moa iloa, na o kakai moa, Paai moa umi. Ah. Le le anu loa faalogo atu ua ua leo mai lava le moa i isi taimi pei ua tagi faamoa. Ua leai moa. Moa la lea mo gaoi. Ia viia le Atua. Amen. Ia, lava e foi, leaga e faigata le manaoga o le fanau a le Atua. Tatou omai loa, tatou o loa e faaipui e tolu. Ia, o le auaunaga, ia ona o le o le slot a le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia ona o lo o totogia le faifeau i totogia faleaiga. Ia, lea ua faaaoga lenei avanoa e avatu ai se faamalosi, ia, o le aoauli, ia, o se faamalo foi o le aoauli. Mo tatou uma lava, a. Aua ne i e misia, alu ma feaveai i lou loto le mandate o le Malo o le Atua, a. O le constitution lea o le Malo o le Atua, e te le misi manuia o le Atua pe a keu i lou loto le le upu, a. le vai o le ola. Ia, lea la o le a ta le pese e fiafia ai lava le toeaina. Ia, e vae ifo, tatou omai loa, tatou o loa e faauma le tatou polokalame. A, ia, ae malo, malo le faaogaina foi o le taimi. Ia, o a le mafutaina o le upu a le Alii i lenei afiafi. Sorry. Ese le faigata o manaoga o auauna a le Atua a. Ia. Ko ame se la a. Ia, ia le Atua. Ia. Ia, o le susuga i le alii ia Miracle Leaana. Ia, ma le faatonu a aua le popole a. Ia, e pese tuai lava le susuga ia Supeta. Ia, lea ua toe, ia, taina le susuga ia Miracle. Ua pe tatou pese le si kosela a. Ia. Ona faagataina ai lea o. Ona faasaina ai lea e tou nisi manaoga i aso. friendly. Hallelujah. The first and the last. Po le kasela la le kasi. Ia la vaega ia lea e siva mai luga o telefoni e le o se sela a. Ia, a o la lea. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia. Hallelujah. Faafetai Tama i le malosi. Ia, manaia foi faamalosi taimi o lenei aso. Ah. Ia, mea sili lava lea ua tali manao o le vaega lea. Ah. Ia, malo, malo i le tatou aiga. Ia, mafuta mai foi i lenei vaega o le aso. Ia, ua aoga foi le faamalositino o lenei taeao. Ia, e toe faavavai ai lima o le toeaina ua leva ona le toe siia i luga lima o le toeaina. Ia, aemaise foi tatou matautia mu, si ou te vaai atu ai i luga o le tatou polokalame. Ua toe, ua toe faamanatu mai moves a Susuga i le Faifeau ia Asera alii i taimi o break dance ka malo i o ia. Malo lava, ia, viia le Atua, malo le sa'i, ia, ou te iloa ona ua uma atu le le autū o le tatou, ia ae na o ni fuaiupu lava ia se tolu, ia o le a taualuga ai le tatou polokalame, ia ona o lo o i ai foi nisi o tatou polokalame e faataoto i le tatou auaunaga, ia pei ona i ai. Faatalofa atu foi i nisi o i latou faatoa toai taunuu mai susuga i auauna a le Atua ma outou faletua, ia aemaise o le au paia ma le au faatuatua, ia i lenei vaega o le aoauli. Malo le soifua manuia, malo foi le galulue i lenei aso. Ia, o le faamalosi, a, o le faamalo o le aoauli, ia, aua le kavaina atuga o le taimi a le susuga ia Fiu. Ia, ae tuuina atu i le susuga ia Leti, ia, e seu i falemua i le tatou fuaiupu ia e tolu e totoe o le tatou polokalame, ia, aua se faamalosi mo tatou. Ia, viia le Atua. Faafetai mo le avanoa Pastor. Ia, Samoa, ia na ua e silasila ale i ai le i luga o le screen na ua tuu atu ai ia le ia le ulutala o le mataupu lea ma te fia talanoa atu i ai. Ia o le mataala lava. Pei o lea na muamua ma tatala atua le upu lea. A, foi le mataala i agaga uma lava pe mai fea. A, e maua la i le 2 Korinito, a, mataupu e 11, fuaiupu 13, 14, 15, lea o le a ma faitau atua, a, ia o le mau masani, a, pe a faapea o oe o se tagata e te fiafia e te faifaitau i le Afioga Paia a le Atua. Ia afai foi o le taimi muamua lea faatoa e faalogo ai i le mau lea, ia e aoga tele la le mau lea e faamanatu mai ai ia oe Kerisiano ma le tino o Keriso ma le au faatuatua ma le au paia ma le au pele, le uiga o le upu lea na ma amata atu ai, le upu lea taua o le mataala. Amen. Ia o le mataala i taimi uma. Aua ne i e mataala i le taeao ae le mataala i le aoauli ma le aso atoa, taimi uma. Ma le po. Ia ao atoa. Ma le vaveao. Ioe, every day. E tatau ona tatou mataala ai, ia aemaise lava o le augatupulaga lea ua tatou i ai, ma le taimi lea ua tatou i ai. E talitonu le au Kerisiano faapea, The time is short. Ua puupuu le taimi. A, ua le faitotoa le toe afio mai o Iesu. A, o le aoga la lea o le upu lea, a, ina ia, ina ia tatou sauni ai. A, ua oo i le taimi tatou te sauni ai. Ua oo i le taimi e faaeaea ae ai o tatou ulu i le lagi, ua lata ona faaolaina e i tatou. E le o se taimi e te toe faavaivai ai, e le o se taimi e te toe solomuli ai, e le o se taimi e te toe fetepatepaai ai, e vaai i lou itu taumatau, ma e vaai le itu tauagavale i le isi tagata. Ua oo i le taimi e focus ai le tatou vaai ia Iesu. A, taulai la tatou vaai ia Iesu. Ona, ona tatou maua lea o le, o le faamoemoe lea ia tatou, ina ia tatou, a, ina ia tatou i ai i le talisuaga i le laoai a le Atua. Amene. I se taimi e le o toe mamao. Pei o le uiga lea ua ma amata atu ai i le upu lea, ona e e tele le aoga o le upu lea mo tatou kerisiano ma le au faatuatua ma le tino Keriso, le au paia ma le au pele. Haleluia. I le taimi lenei ua tatou i ai. O le a ma faitau atua fuaiupu ia tolu ia mo tatou nei itula o le aso. Pastor, ia. Haleluia. Fuaiupu 13, 14, 15, 2 le Korinito, lona mataupu e 11. Afai e maua ia ta faitau faatasi ai. Ia, auā o i latou o aposetolo pepelo i latou, o le aufaigaluega oleole, ua liua i latou e i latou ma aposetolo a Keriso. E le se Se mea foi lea e ofo ai, auā o Satani lava, ua liua o ia e ia ma agelu o le malamalama. O lenei e le se mea tele pe a liua ana auauna, peiseai o auauna a le amiotonu i latou, o lo latou iuga e tusa ma a latou galuega. Praise the Lord. Fuaiupu ia e tolu. A, a tatou vaavaai la i ai i le i fuaiupu ia e tolu, fai mai, auā o i latou o aposetolo pepelo, matuai ka'u sa'o mai ai e le aposetolo iā Korinito le ituaiga tagata ia. Ituaiga tagata la ia, ia tatou mataala ai i le taimi lenei ua tatou i ai, leaga ua tele ituaiga aposetolo faapea. O le matuai tele lava o ituaiga aposetolo faapea ma tagata pepelo. Haleluia. A, o le a le isi vaega o le fuaiupu lea e tautala mai ai i i? Fa mai. O le aufaigaluega oleole. O le aufaigaluega oleole. Ua tou vaai ai i le faiga o le galuega a le, a le, a le mea lea e tau o le aposetolo pepelo. A, le faiga o lana galuega, e a, e fai faaoleole. A, o le ata o le mea foi lele o le tau faalata, o le tau faavalea. Haleluia. A, le ituaiga aposetolo lea, lea e tautala ai le Afioga Paia a le Atua. A, pei o le ala lea na ma fai atu ai, a, ia tatou mataala la, pe mai fea ia ituaiga aposetolo faapea. Po o fea e omai ai ia agaga faapea. A, fai mai, o le isi vaega o le fuaiupu, o le malie o le fai mai, ua liua i latou e i latou ma aposetolo a Keriso. Ae tilotilo la i ai, ua lua ituaiga aposetolo lea e tau mai i le fuaiupu e tasi. A, muamua, o le aposetolo a Keriso. A, a e tilotilo i le isi aposetolo lea na amata mai ai, o le lua ai lena o aposetolo, lea la ua aumai loa la le warning. A, pei o se warning lea e aumai i fuaiupu ia e tolu. A, lea manino lelei le tusitusiga a le aposetolo Paulo ia Korinito i ituaiga aposetolo ia, ma le aemaise lava la le aposetolo lea na muamua tau mai. A, o aposto, auā o i latou, o aposetolo pepelo i latou, o le aufaigaluega oleole. A, o le latou galuega lea, taufaavalea. A, e oleole i tagata. A, pepelo i tagata. Aisea? Leaga e i ai le mea la e manao ai le ituaiga tagata faapea. Aleluia. E i ai le mea la e manao ai le ituaiga tagata faapea. Lea la ua, ua, ua lapataia mai e le aposetolo ia le Ekalesia a Korinito i le ituaiga aposetolo lea. A o lea fai mai, fai mai, ua, Liua. Ua liua i latou e i latou, ua nonofo a latou ma liliu i latou, fa mai e a, e pei o aposetolo a Keriso. Keriso. O lona uiga, e matuai eseese a le aposetolo a Keriso ma le ituaiga aposetolo lea. E ese. A, o le aposetolo lea o le aposetolo foi lele na nofo ai ia ma liliu ia. Na nofo a ma fai ia ma aposetolo. A, ua nofo a ia ma fai mai o ia o le aposetolo. Ae faafoliga i le aposetolo moni ia Iesu Keriso, lea e tautala lea e faaiu ai le fuaiupu lea. Amene. A, o le lapataiga la mo tatou uma kerisiano ma le tino o Keriso, ma le au paia ma le au pele, ia mataala la tatou ituaiga aposetolo ia. Ia, se i o tatou vaavaai foi, po o le a le ituaiga agaga lea i totonu o aposetolo ia, po o lea i totonu o mafaufau o ituaiga tagata ia. Amen. Po o le a le, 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 le motive, a, lea i le mafaufau o ituaiga tagata faapea. A lea, pau lava le upu lea fai mai, fai mai, e oleole. A, e tagata talipepelo. Ia le Alii. A, lea la ua fai mai, ia mataala la i agaga uma pe mai fea. A, po o ni aposetolo moni, po o ni aposetolo pepelo, a o lea e matuai manino lea i le faamatalaga a le aposetolo, o aposetolo pepelo. Ia le Alii. Lea ua nofo a latou ia ma li, ma liua i latou e pei o aposetolo a Keriso. O lona uiga e manino lelei mai i, e ese lava le, le aposetolo moni ia, po o le aposetolo a, a Keriso Iesu, pe a vaavaai lelei i le tusitusiga lea i le fuaiupu lea a le aposetolo. A, o le a tatou o la se i o tatou vaavaai po o le a le tala a le Tusi Paia e faamaonia ai ia ituaiga tagata faapea. Pei ona mafai atu a ia mataala i agaga uma po o fea mea mai ai. A. Amen. Pastor. Ia le. Ka o i le muamua le Ioane mataupu e fa. A, please. Amen. Ma o ka ke o le mau lena. O lea pei e foliga mai e faamatalatala mai ai la le ituaiga tagata lea ma le ituaiga agaga lea i le a. Pei na e amata mai lava i le fuaiupu muamua faasolo mai lalo a Pastor. Le au pelei, Ia. Aua tou te faalogo i agaga uma lava. Amen. A ia outou tofotofo i agaga, pe mai le Atua i latou. Auā e toatele perofeta pepelo ua o atu i le lalolagi. Ua e vaai la i ai. O le perofeta lea, o le perofeta pepelo. A, a o le fai mai ia le, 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 le ulutala lea ua matua i luga, a, ia mataala, ia agaga uma pe mai fea. A, lea la ua e faalogo, Pastor, ma e faifeitau ifo ai i lalo. A, se i reveal le mea, le perofeta a Iesu, ma le mea tau o le perofeta faaoleole lea e tautala i ai le mau lea a Korinito. Aleluia. O le mea lenei tou te iloa ai le Agaga o le Atua, o agaga uma o e tautino, ua maliu mai Iesu Keriso i le tino, mai le Atua lava i latou. A o agaga uma o e lē tautino. Please, koe faitau, koe faitau kasi mai a, a oo loa i le, i le isi vaega o na fai mai a o agaga a, Uma loa ona explain mai le vaega lena faamolemole. A o mea ia tou te iloa ai le agaga mai le Atua faamolemole se i toe faitau tasi mai lava. O le mea lenei tou te iloa ai le agaga o le Atua. Amen. O agaga uma o e tautino. Amen. Ua maliu mai Iesu Keriso i le tino, mai le Atua lava i latou. Lea la ua e faalogo i le mea tau o le a? O le agaga moni, po o le agaga mai le Atua, po o le perofeta a Keriso Iesu. A, o le a lana molimau lea na faalogo i ai? A, Pastor, e molimau mai. Amen. O e tautino. Ia, o e tautino, Ua maliu mai Iesu Keriso, I le tino. I le tino. Mai le Atua lava i latou. O le mea la lea tau o le agaga moni. Aleluia. O le mea la lea tau o perofeta a Iesu Keriso, lea pei e mention mai i lalo o le fuaiupu 13, lea na aumai e, i le tusi lea na aumai e Aposetolo Paulo ia Korinito. A. Ia le Alii. O lea fai mai, fai mai, Ua liua i latou e i latou ma aposetolo a Keriso. Ua e vaai, lea ua liu le aposetolo pepelo. A, ua liu e a? Faafoliga i le a? I le aposetolo a Keriso Iesu. A, a o lea na ma fai atu, o le ulutala lea ia tofotofo, po o fea mea e aumai ai agaga. A, agaga uma, agaga uma. Leaga e le tasi se agaga. O lea o lo o faapea nei a, i le atmosphere lenei. A, so ia tatou mataala la, po o se agaga moni, po o se agaga pepelo. A, pei o le, o le, o le mea lea ua ma faaautu atu i ai, ia mataala ai ia ai, mataala ai ia, ia le tino o Keriso. Mataala ai le Ekalesia, mataala ai le Au Paia, mataala ai le Au Pele, mataala ai oe na e te maimoa mai, ma maua lea ma te faasoa ai, ia tatou mataala faatasi. Amene. A. Ina ia, ne i te i la ua faaseseina tatou e le ituaiga aposetolo lea. Amene. O le aposetolo faaoleole. Ke iloa le ituaiga aposetolo faapea? O le aposetolo e manao i mea. Aposetolo e manao i tupe. E manao i le oa. A. Mea na tau o le aposetolo pepelo. Sau tautala mai pei ia o le aposetolo a Keriso. Ae le iloa, la e after i lau ola. A. Tatou mataala la e fasi faitau lea. Pastor, ia o le a tuu atu ia te oe pe i ai sau faasoa i le vaega lea. Fuaiupu lea, na o le tolu lava fuaiupu lea ta te fia talatalanoa ai i ta mataupu nei tulaga lea. Ia ma le agaga faaaloalo. O le manaia o le o le mau lea mo tatou i lenei aso, ona o lea e fai mai le tatou faamalosi o le aoauli, mataala i agaga uma lava, Pe mai i fea i latou. Amene. Lea la ua uma ona e faasoa fai 13. Ia lea la ua amata atu 14. Ia, viia le Atua, viia le Lea la fai mai ia le aposetolo i le Ekalesia Korinito, e le se mea foi lea e ofo ai. Tai pei la o le mea lea na e saunoa ai Leatinuu. E le mataala loa tatou, faaseseina loa tatou. Aisea? Muamua lea fai mai e a? O le perofeta pepelo. Lua, o le aufaigaluega faaoleole. Aleluia. A. O le tele la o taimi, o tagata ua afaina i le mea lea, la e faapea latou la e sao, ae le iloa, e uma loa ona after i le wallet, after i lou toalua, a, ia, po o lau fanau foi se i tulou. Amen. Lea la sosoo mai loa fai mai laia o le aposetolo, e le se mea foi lea e ofo ai, aua o Satani lava, ua liua o ia e ia ma agelu o le malamalama. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. E, e ese le manino o upu o afioga a le Atua. A. E, e tatau ona tatou mataala, leaga i tatou te le mataala loa, e faaofo oe e tama ia. A prophesy mai tama ia ia oe, e maua taeao lau taavale fou. Ua fai mai lea, a, Fai mai le Atua ia te au ea, a. Ia. Tasi pepelo mai. Tao i le, le faaperefetaga a le isi aposetolo pepelo, I can smell a new car. Se i faauka i koiga professor i faaperefetaga faapea. Ah. Wow. Hallelujah. A o le, o le manaia o le tatou faamalosi o lenei aoauli, mataala i agaga uma lava, Pe mai fea i latou. Ia lea ua avatu ma le tatou muamua Ioane mataupu e fa, muamua agai i lalo le tolu. O lo o manino ai agaga mai le Atua ma agaga tau faasese uma lava o lo o i fea? O lo o i le lalolagi. Agaga e le o ni agaga mai le Atua. Amene. Aleluia. Manaia tele a. Vaai e le omai a tama ia. E omai a e le suia le latou le latou molimau ma le latou foi. Ua omai a pei ni agelu pei o le verse lea na e faitaua. Ua omai a pei o ni agelu. A, ae le iloa, o le agelu ua, o le agelu ua, ua liu. Amene, ea Pastor? Be careful, mataala. Ah. Be alert. Ah. Be alert. Ia, sao le o le gago a le, a le loomatua o le tou Watch your be careful. Sorry. Ia le alii. Mai la ia o le Aposetolo Ioane a, fai mai, le au pelei o ai? Lea e kākou, o le au faatuatua, o le au kerisiano uma lava. Tino Keriso. Aua tou te faalogo i agaga uma lava, ua e vaai ai, ae alu e te faigaluega, ae alu e momoli lau fanau i le aoga, pe te alu e te faatau ae alu atu ae fai ifo se isi ia te oe. Aua e te faalogo i agaga uma lava, ae a, mataala i agaga uma lava, pe mai fea i latou. Aisea? Leaga lea fai mai, A ia outou tofotofo i agaga, pe mai le Atua i latou, Aua e toatele perofeta pepelu ua o atu i le lalolagi. Ae vaai foi la i le galuega, aua leaga lea fai mai le aposetolo i le Ekalesia i Korinito, o le aufaigaluega faaoleole. A, ae foi la le omai a tama ia. Ou te tatalo taeao maua lou fale fou. Amen. A, tai pei lava o mea ia e fai e perofeta moi. Afai lea fai mai le Tusi Paia e i ai perofeta pepelu, e i ai perofeta moi. Amen. Ne i te, aua ne i taitai seseina le faalogo a tatou, leaga e i ai perofeta moi. Amen. E mafai ona latou avatu le upu faaperofetaga ia te oe e taunuu, leaga o le finagalo o le Atua ia e manuia. Amen. Leaga o le finagalo o le Atua ia tali le manao po o se manaoga o le atalii po o le afafine o le Atua. Amene. Lea la e fai mai ai, ia tatou mataala ia, perofeta pepelu ma le aufaigaluega faaoleole. Amen. Ae vaai foi la i le gospel a le Alii ia, gospel of prosperity. Seasea lauga i le maliu o Iesu. Seasea lauga i le faamalologa o Iesu. Seasea lauga i le toe tu o Iesu. Seasea lauga, lauga a le. Ioe. Tele ia o le, o le oa ma le tamaoaiga i le upu a le Atua, ae aua ne i faaseaina tatou. Leaga o mea o lea ua tutupu i lenei taimi. Aua la e te faatamala i le mea e te agai ai i lea aso ma lea aso. Ia e lelei ma le Atua i aso uma o lau sauvaliga. Ne i te i ua e alu atu e te faatau, ia tai pei o le mea lea na molimau i le isi aso. Ua fiu si tamaloa e faatali lona toalua na alu e faatau. Ia ua alu atu ma alu atu ai lava ua o ma le isi perofeta. See? Leai se mataala faaleagaga. Leai se suesue i agaga pe tofotofo i agaga, po o se agaga mai le Atua, po o se agaga mai tiapolo. Po o fea mea e sau ai le perofeta. Ioe. Ae ese le manaia o tai pei la o le mea lea na amata ai le tatou faasoa a. A ia te i tatou le mataala lea, se sau perfeka pepelo ae tu ia. E tui moi ia. A uma loa na e e faamalosi atu ai ma e molimau atu ai o le upu a le Alii e le faalogo, tui loa ma le gutu. Ia. Ia, leai, o le upu a le Atua mo i tatou, ia tatou mataala i agaga uma lava, pe mai fea i latou. Ia, tuu atu i lau Susuga i le Fuaiupu 15, ia, ona o le ta taimi. Mai o le upu le faipule na e faitaua pata. Le, o le ua faatusa ia le liu o Satani e avea ma, a, ma agelu o le Atua. A, le ua faatusa ia, ia le tagata lea, o le perofeta. Ia le. Matua e ese le tagata, le perofeta, ese Satani. A, Ia. o Satani ea, e le, e le vaaia, leaga o le agaga. A, a lea ua, ua nofo le aposetolo faatusa la ia ia Satani ia, ia tagata ia. Aleluia. A, o fai le aufaigaluega faaoleole lea. A, lea ua faatusa i ai. O le a le ituaiga faatusa lea ua faatusa ai? O la e omai foga le pei o perofeta Iesu, ae le iloa. O le matua leaga o tama na. Ia le. A. Perofeta foi e fia fai mea, pei ona molimau atu ia pasta. Sue mea. Ia. Sue toalua. Ia, ia, fia manao i tupe ma le oa. A. E le pei la o, o, o perofeta moi a le Atua. A e manatua e i ai vaega e te iloa ai le mea tau o perofeta moni a le Atua. Muamua, o le perofeta lea ua valaauina e le Atua, o ia, e perofeta na e tautala i le upu moni. E le alu e ave sana message. E alu e ave le upu lea na fai mai ai le Atua. E alu la e tau le upu moni, e alu e tau feau. Mea na tau o le a? O le perofeta moi a lua. A, o le perofeta moi, a perofeta se mea e taunuu. Mea na tau e iloa ai le perofeta a tolu. O le mea tau o le perofeta moni a le Atua, o le tagata foi lele ua vavae ese. Amene. Separate, a, mai mea leaga uma o le soifuaga nei. So o le perofeta la a le Atua, o le perofeta paia. He is holy. A, aisea? Leaga lea ua vavae ese mai. Ia le Alii. A, mai mea leaga uma lava. A, ua le toe join i o i le, le mea lea sa i ai, a lea ua vala, ua vavae ese le Atua. O le perofeta la a le Atua, o, o, o le tagata paia. Amene. A, a perofeta foi la i se, i se mea, i se feau, A, e taunuu. Haleluia. Ia le uiga na tasi lea mea, a o le tele o perofeta lea e i ai, oka, oka, ia, se vaai i le perofeta lea lea ua sosola ma le toalua o le isi tamālua. Haleluia. A, o le vaai i le tele o perofeta lea ua sese nei, a ua i ai foi perofeta ua latou aia tupe. A, latou aia, aemaise lava tatou Samoa. A, ua vaai i le atunuu lea o Afelika. Afe ma afe o perofeta pepelo la e i totonu. A, ua fia ni tagata ua latou faaseea ma, a, ma sese ai, a, latou aia tupe a tagata. Amene. Mea na tau o perofeta pepelo. A, so aua la ne i sau se isi perofeta mai ia oe na e take ina lea i le taimi lava lena. A, ia e be patient. Aleluia. A, nofo lelei ma e vaavaai po o se perofeta pepelo. Ke ua lusi ai se 10,000. A, o, o even paatele a sau tupe. A, leo pei uma ona avatu le 10,000 ae toe fai mai se isi perofetaga ia oe, ua tele atu le tupe e manao ai, ae emo aena e fiu e sue o le iloa po o fea ua alu i ai. A, faapena la le mea lea tau o le perofeta pepelo lea tautala ai le Afioga Paia a le Atua. A, lea ua fai mai e foliga mai oa o perofeta a Iesu, ae le iloa o perofeta ai, perofeta a Satani, tutusa lelei ma Satani. Ia. O lea ua liu pei o perofeta a Iesu, ae le iloa leai, e a? O le atalii o Satani. A lea fai mai i lalo, e pei o Satani ona, ona liu o ia e pei o se a? Agelu. O se agelu. O Satani e liu. A, e liu Satani. Aua ne i tatou sese ai. A, leaga e tasi lea mea e le sese ai tatou, ma le o malamalama ai le tino o Keriso, aemaise o le au faatuatua. A, e tagi loa le pusi, faapea, o, a, lau se o le toeaina, matua kaa le toeaina. Matua kaa le loomatua. Na ua liu pusi mai, Samoa e leai. Aua, a. Ua liu keta. Ia, ma e faapena ia, ia mafaufau o tagata. A, na te i lava lea ua ofua ka tui tuugamau o tagata o feoti, ia sasaa ai vai vela i totonu. Lea le tala a le failauga, ua le toe iloa se isi mea. Ua galo uma mea uma. A lenei e tagi mai loa le pusi fai mai, sole, o le kaa o le toeaina lena, o le alo o le matua lena, Samuele ea. A, aua e te mafaufau faapena, a o Satani lava ia e liu. E liu e a? E liu e sau e faasese. O le tagata ia, o lea e ulu ai le agaga lea. Le agaga lea ma te talanoa atu ai, le upu lea o le agaga. O Satani o le agaga. O ai lea e ulu ai? Lea e ulu i le aualii ia a le aufaigaluega faaoleole ma talapepelo, perofeta pepelo. O ai lea e ulu ai? Lea e ulu ai Satani lea fai mai ai i lalo ifo, upu lea faatau o pasta. Amen. E liu. A. A o le a le mea lea ua fai e le agaga lea? Satani, la ua maulu totonu o perofeta ia. A, la ua maulu e totonu tautala mai ai. Sau loa lea, faasee tatou. Ia le Alii. A, ia pei o si au lea toe faaopoopo atu Pastor i le mea lea. A, Praise the Lord. Ia tatou mataala. Ia. Aemaise lava le taimi nei ua tatou i ai kerisiano. Praise the Lord. Faafetai Agaga Paia. Le isi mea lea ua faamanatu mai e le Agaga Paia i lenei aso le tino, aemaise foi le faafofoga mai o le aiga o le Atua. E ui mai tatou fanau. Amen. Leaga o lea ua amata ona sui ia curriculum a totonu o aoga. Ia, ia. E alu atu lau fa, lau, lou atalii, a, ae sau atu ua tau sui mai le leo. Ia. E alu atu lou afafine i le aoga, e sau ua fiafia e fai mea e fai e tama. Amen. A, aisea? Leaga lea ua oo i totonu o aoga. Ia. Lea ua oo i totonu o faalapotopotoga. Lea ua kami mai e ngā. Na alu lou atalii po o lou afafine e faigaluega o lelei, ae sau ua fiafia i mea a le lalolagi. Amen. Glory. So o le a la le mea e fai e tatou? Le mataala a, Pastor. Totonu o le aiga. E toe foi lava mea uma i totonu o le aiga. Aleluia. A lelei ona e poupouina lau fanau i totonu o lou aiga, e te alu e sau lava la e tiaa lou atalii po o lou afafine. E alu lou afafine ma lou atalii e sau la e a, tumau i le upu a le Atua ua uma ona aoaoina ai. E ai? E le tama ma le tina. Leaga o lea ua i totonu o aoga. O lea ua i totonu. Ae foi la i mataupu la ua amata ona faaulufale i totonu o aoga. Mataupu pepelo a le aualii ia. Amen. A, fai mea, e le toe afio mai Iesu. Amen. Vaai vaai e. Sau loa laia e fai atu i lou atalii po o lou afafine a ua sui mai le mea, leaga o le mea ua amata ona ta i le mafaufau, na o le faasese mai totonu o aoga. A. Amen. Tatou mataala. Glory, hallelujah. Ae amata mai fea? Totonu o le aiga. Taimi e tuua ai lou maota ma lou laoa po o lau fanau, e toe foi mai totonu o le aiga, e mausali aisea? Ona o le upu a le Atua. Aleluia. E mauaa ona aisea? Ona o le upu a le Atua. A. Mea la le e tatou mataala e amata mai totonu o le aiga. E alu foi la le tama po o le tina e faigaluega, se po o le a le mea e fetoai ma, ma le tama po o le tina i o le faigaluega leaga o lea ua i ai foi ma tama ia. A, afai lea e sau le agaga lea o Satani e le o se tagata, o le agaga, ulu le aufaigaluega lea. Mafai foi la ona faaaoga e le agaga lea o Satani le isi tagata na e tou te faigaluega, pe afai e le mataala, pe afai e le i talia le faaolataga a Iesu Keriso. Ia, pe ke te ia omiomi lau laptop po o lau, pe o inu lau kofe ae soso atu i ou autafa. Ae ese la le manaia ma le aulelei o le atalii ma le afafine o le Atua. Hallelujah. E soso mai tama ia ae e popo atu o le upu a le Alii. Ia. A. Ia. Popo atu o oe o le perofeta moi. Hallelujah. O oe o le atalii ma le afafine o le Atua. E a? E te tautala i le upu moni. E liliu ai tama ia. Amen. O le a le upu nga fai mai Ioane? Molimau i ai lea, o Iesu nga, nga maliu mai le tino, ma maliu, ma toe ku, la ua afio le ku. Ia le Alii. Fuaiupu e 3, muamua Ioane e 4, fuaiupu e 3. Ia, o le tatou faamalosi lena o le aoauli. Amen. O le tatou faamalo lena o le aoauli. Mataala. Faiga e ave lau pasi pe ave lau taavale. Mataala. Pe te ua oso atu se perofeta pepelo i totonu o lau taavale ae te ua alu atu faaeega lima i luga o oe. Pe ke foi ua afe atu se isi i lou ofisa, a, faapea ia, lea ua i ai le 10,000 i i. A, a fai le mea lea e maua mai le tatou miliona. Mataala. Pe ke ua e nofonofo foi i le fale ae, ae vaai atu o lauga mai se isi i le TV, se vaai tatou polokalame, tatou auaunaga Samoa ia. Amen. Lea e folafola ai le talalelei o le Malo o le Atua. Faavanoa lou taimi. A, ae aua tatou te fiafia tatou te o e faalogologo i aualii pepelo ia e omai e ave tatou tupe ma. Te o mai e 1000 seed o le a. I. E le i aisi ai Iesu se tupe. Amene. Faapena foi lenei ministry ma lenei platform, talitonu e faapena uma platform lea tou te maimoa mai i le aufaigaluega paia a le Atua. Aleluia. O le tatou message e, e, e ave fua. A, e upu a Iesu. A, Amene. Ave fua o ai se fia manao o ai sau e ave fua e leai se tau. It's free. Amen. Hallelujah. E le tau totoa sau seed $1,000 or whatever. A, ia, ia le Atua i lenei afiafi. Ia, o le upu a le Atua e toto i ai lau seed. Ioe. Lulu le upu a le Atua. Amen. E te le iloa po o fea le itu pe fai mai le tusi a Failauga. A, ae a? Lulu le upu a le Atua. Glory. Ke manuia ai. O tatou faamalosi na lenei vaega o le uti. Tatou faamalo, ia lea ua matava atu le taimi a le susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Ia ona o lo o tuatuagia le auauna a le Atua. Ia o se faamalosi na mo tatou. Mataala, a. Be alert. Ia, po o le gaggo a le lomatua o le nuu o le toeaina, Watch your be careful. Amen. Ia, faafetai atu i lenei vaega o le aso, e i ai le talitonuga, ia, ua faamaea ai le tatou auaunaga, ia, o le faamalosi o le aoauli, po o le faamalo o le aoauli, ia, ae o lea o le a vavae foe i le tatou polokalame sosoo mai, ia, ma le tatou laoai, ia, ma le tatou taulaga afiafi, ia, ma taualuga atu ai le tatou auaunaga i lenei vaiaso. Ia ia te outou, le aiga o le Atua, le mataala i agaga uma lava pe mai fea i latou. Ia, we'll see you soon, we'll see you again i le tatou laoai a le Tupu. Ah. Ia agalelei atu le Atua i fuafuaga faaiu o lenei aso, ona o Iesu. Amene, amene.